Hola chicos, bienvenidos a una video de mi canal. El día de hoy estamos en un video muy divertido porque vamos a acampar y ahora mismo estamos en Fogata y tenemos a mi prima María Elisa, Raúl, Leo y Anilu. Ellos ya salieron en muchos videos, pero ellos son nuevos. Él se llama Salomón y Isaac está acá. Y hicimos fogata, acompáñenos. Chicos, estamos quemando bombones. Así que esto es con supervisión de un adulto. Se pueden quemar, así que, y también tienes que estar un poco más alejado. Así que no se acerquen tanto. Leo, no. Yo no. Oye, me estoy comiendo un bebé. Ay, se comió. ¿Soplale? Chicos, esta es la casa de campaña. Allá está lo de la Ani. Está la Ani Lu. Y acá tengo un juguetito super padre. ¿Qué, Leo? ¿Sí vas a dormir ahí? Miren esto. Oh, por Dios. Ya lo voy a probar. Está delicioso, miren, está aguadito y así sabe más rico. Y después lo compramos. Estamos jugando fútbol. El fútbol de noche es el más divertido. ¡Fuera! Gánala, córreme. No, que no se vaya para la fogata, porque si no se nos quema la pelota. ¿Quién va ganando? Va ganando ese equipo, pero vamos a ganar, van a ver. Vamos a esperar a que nos den la pelota. En la cara porque estamos adentro de mi casa de campaña y está bien a gusto. Quítate los zapatos. Uy, miren mi peluche. ¡Sí, me agarró! Chicos, ¿y si contamos historias? Sí. Ok, tú. Bueno. Una vez había un gato con botas en un bosque muy alegre. Había muchos niños. Uno se llamaba Nilú, otra Carol, otro Raúl, otro Leo. Entonces, el gato se fue acercando a Nilú y le dijo: hola, Nilú. Se acercó a Carol y le dijo: hola, Carol. Luego se acercó a Raúl y le hizo cosquillas. Se acercó Leo y le dijo: hola, Leo. Se le subió a la fila y le hizo cosquillas. Llegó Carol y le robó su peluche. No, se le rompió ahorita, se le rompió. Luego se acercó a Nilú y le jaló los mechones. Le hizo cosquillas en los pies y se acabó la historia. Pues yo, qué bueno. Chicos, estamos a punto de dormir, pero quiero que aprecien el árbol tan bonito, las luces como están bien hermosas. Adiós, nos vemos mañana. Chicos, y hoy es otro día. Ahorita vamos a desayunar y amanecí muy bien a gusto. Los otros están en la otra capa. Y aquí seguimos bloqueando. Ya casi se despiertan todos para desayunar. Adiós, vamos a vernos un poquito más al rato. Ya desayunamos y ahora vamos a jugar. ¿Qué van a hacer? Adiós.
Unas cuatrimotos. ¿Cómo le fue? ¿A dónde fueron? Lo estamos pasando increíble. Ay, increíble. Yo voy a poner a mi Barbie en este flotador. No, la mesa. Mira cómo puse la mía. Ya que puedo. La Barbie, estoy en la Barbie. Chicos, ahorita nos salimos de la alberca y nos vamos a volver a meter, pero vamos a jugar a un juego. Y es que va a ser las piedritas de globos. Vamos a correr a cada charola a agarrar un globo y se lo vamos a aventar a alguien. Y así otra charola. ¿Listo? Háganse para acá. ¿Listo? A la cuenta de 3. 1, 2, 3. De lejos,